Te añárar bái inde hokkán sual gorí aiccé, iín óilde alomi sata safarati mamala sombonde. Ek nombor sual óilde ehón Rohingya sombonde Amerikar mazé Kambakula Zamaga United Nation, Umamul Muttahidar mazé uggwá Rohingyar conference óibo buli hoór, ibár sombonde añára kissú zaintam sai. Dui nombor sual gorí aiyédde zibá Bangladecor mazé 25 tarikor mazé refugee campor mazé Rohingya genocide de banaibálla buli Doctor Muhammad Yunus Uddaliyore ze uggwá mamala gorér, ibár sombonde añára kissú zaintam sai. Ar uggwá sual óilde ehón zibá Bangladecor mazé Rohingya ókkole mili zuli ore zaste uggwá presidency committee banaiyé fañs zoinna, hínor sombonde kissú zainto sai. Sair nomboror mazé zibá asé íba honó juab to no di aiccúm, ehón e hálotor mazé underground hátiyar ola party ókkolor babote zana ki asé? Só nomboror mazé yó añí ítar juab dibolla cómoi nai no diyum. Zibá Arkanor hero, Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Armyr kaed Ataullah Abu Ammar Jununir hálasi sombonde adde hálot házerar ki obosta asé nai, inor sombonde kissú zainle añárare hoibolla añára aroz gorir. Te endilla kisim kisim sualor juab ókkol añátte sar. Añí mazé mazé báiyaindóre hoói de hísabe tará in sual gorí aiyé de eriya. Te hísabe añí ehón ehón daste onorár muúntu kissú hotá, hás gorí Amerikar mazé ki óibo de yíanor sombonde ekká hoói, táki onorár zehénor mazé malumat hásil ó fán. Añárar báiyainde sual ókkol goijjé de ér bútore ekkán sual ziyán niki Amerikar mazé Kambakula Zamaga United Nation Umamul Muttahidar mazé September mazé Rohingyar uggwá conference óibo buli hoór. Ibár sombonde añára kissú zaintam sai, onottú zeddúr malumat asé, añárare hoilé añára kúci óiyum. Meherbani gorí one yián hoiyóre aiyó buli hoiyóre daste añárar Nurul Hakim bái, Abdul Sobur bái, aró oinno oinno báiyainde daste fusár loiyóre aiccé. Te yiánor juabor sombonde añí kissú hotá hoitó sai. Táki onorattú zana tákileyó dubara bittafzil adde tura mura bicí gorí zanibálla buli añí hotágan hoiyóre aiyír. Te ek nomboror mazé hotá aijjó hoileyó cómoi to aró bout bicí asé. Te bicí tákileyó daste añárattú age bari zani rakíle ki osubida asé? Te ei hísabe actually fottí bosór mazé ekbar Umamul Muttahida Kambakula Zamaga United Nation or mazé General Assembly ó. Te Assembly mazé fottí bosóror mazé ekkán ekkán ki óiye no óiye daste report ókkol tulí óri anoré solla mocuwara gorí aiyédde bosór la faisala goré. Te ibá óilde ki system. Te ehón e bosór 2025 or mazé zibá Rohingyar mamala uçíbo, conference óibo, ibá daste UN General Assemblyr 80 mortobar, 80 nomboror daste boithok ibá. Te asolor mazé zibá September 30 tarikor mazé óibar asé e bosór. Te ibár faisala óilde goto bosóror mazé ibár faisala luwa giyé. Añára Rohingya mamala sombonde, Rohingyar hálot sombonde goto bosóror mazé Kambakula Zamaga mazé duiyán dec, pro Rohingya, Rohingyare fosón gorí de duiyán dec, ekkán Malaysia, ar ekkán óilde Finland. Tará daste ere General Assembly mazé tará e hotá yián tulí dóijje, Rohingyar mamala añára mocuwara goríle bála óibo, en hoiyóre. Te yiánoré daste tará beggúne sai sutiyóre mocuwara yiánoré loiyé, loi baade ítara ei 2025 Marchor 25 tarikor mazé uggwá Akwamul Muttahida UN resolution karardad fas goijjé, zibár nam ítara A/RES, res, oblique 79/278 nam diyóre daste karardad ibá fas goijjé. Te fas goríyore ítara 2025 Marchor 25 tarikor mazé faisala goijjé de 80 nomboror zibá General Assembly óibo UN or mazé, íbar mazé Rohingya ókkolor halotor sombonde zaste uggwá high levelor uggwá conference gorónolla faisala goijjé. Ziyór mazé Rohingya tonzim ókkol, Rohingya neta ókkol, ar endilla duniyar NGO ókkol, ar zaste Rohingyar uore zaste uggwá conference goríbolla karardad fas óiye. Íba 2025 Marchor 25 tarikor mazé faisala óiye de karardad. E Res 79-278 resolution buli hoó UN or. Hotá buijjó né? Te íba uggwá eto boro kamiyab, Rohingya sombonde kamiyabi óiye de ki buli hoile, zettór mazé resolution karardad íba zaste Malaysia adde Finland e tuli dóijje UN or mazé, tohón honó uggwá dece UN member e muhálefot no gore. Endilla uggwá karardad íba. Ziyór mazé 141 dece yes vote diye, sohí añára yián sai. Honikka muhálefot no gore, kintu 10 dece zaste vote no diyóre accíl, neutral accíl, mane ítara vote no de. Sei hísabe UN General Assembly aksoriyotor faisala loiyóre yián karardad fas óiye de 2025 September 30 tarik mongolbare Rohingyar situation or uore uggwá zaste conference high level or ala sota, mane uggwá conference goríbolla karardad yiánore monzur óiye. Te íba óilde foila zanon foredde hontí íba cúru óiye de yián. Te ei hísabe ehón kamba kula zamaga United Nation Umumul Muttahidar torofottí ei aibó de September or 30 tarik mongolbare gura din ala sotar uore Rohingya koumor uggwá conference óibo. Te conference íba ala sotar conference, íbare tara nam diyé de ki buli hoile, Situation of the Rohingya Muslims and Other Minorities in Myanmar. Mane Rohingya koumor halote hazerar uore tafsira de, tajziya de, faisala ar oinno oinno Bormat asé Muslim minority ókkololla udda hoiyóre íbare tara ki diye, topic mozmun diye. Situation of the Rohingya Muslims and Other Minorities in Myanmar. Myanmar or mazé asé de oinno oinno akliyotor ar hás gorí Rohingya Musolman ókkolor halotor uore íba conference meeting. Íbar nam endilla diya giyé, ala sotar uore íba kayem gora zaibo.